siis olen väiksed õhtused seened ka. Läksin ikka otsisin ikka päris kaua enne kui leidsin neid. No, lihtne ei olnud, jah. Kui palju oleks otsimist. Seda veel koju sõitma. Vajan. Nii me seentega on. On lihtne leida põlega. Kui leiad, siis nendel pidi, jah. Noh, näed räägivad, et kuni 100-kordne tugevuse vähe olema. Aga kõige parem kommentaar, mis ma leidsin siis nende kohta eestlastelt. Et see on kui Stargate hinge maailma. Mis film neid on? Ja millest ma räägin. Tuores see, mis on lihtne süüa ka. Mm-hmm.
soo kall ka. See lõhneb väga hästi. No. Aga see on. Võib ka võtta, jah. Nina vahest jooksule ka vahest vahest midagi muud ka siis on jah see on juba pisisem seen, aga siin on nii palju muid tegelisi juba askeldab selle kallal, et kuidas me sellega tegeleme kas üldse sobib võtame siit putikad pealt ära jahe on küll aga ja no vanadel eestlastel olid rääkimata naljad ka kui erinevatele päris Eesti tasapindadele jõuvad seal räägitakse selle osa nalju mis öeldakse, et edasi ei tohigi rääkida aga siin on küll Nii, aga kõdu pistab paras kui elasi koju ka jõudma patarei lõu pidevalt on see patarei teema nimigi oli patarei nii aga mis siis ikka näeme siis ma panen koitsa poole amps on selle natuke edasi siit ja siis läheb